Y yendo más adelante, vimos otra isla, algo mayor que las demás, y estaría de tierra, obra de legua y media, y allí enfrente de ella había buen surtidero, y mandó el general que surgiésemos, y echados los bateles en el agua, fue Juan de Grijalva con muchos de nosotros los soldados a ver la isleta, porque había humos en ella.